Mushasha cyane mutari mumenyereye kumva. Karibu mumwumvirize, kuko wo numu acteur akina amafilme, kandi nibaze mwebwe mwese ntimwari mumuzi. Araza kutubwira ifilime yabo yitwa nde, ni zina iriye, kugira ngo tuyironke, twayironka gute, ni hehe iri, ishika hehe. Mwitegure neza na neza kuza kuyumva mu minota mike iriko iraza. Izina ryiwe sinomuvugira, ariko nizere nawe araza kwivugira namwe mumwumve. Karibu cyane utumire wacu, akazine kawe nako bashaka kumviriza. Oh, muragize neza, uragize neza, bakunzi, bakundwa, bavukanyi, bavandimwe. Akazina kanje nk'uko benshi mukamenyereye, akazina bamenyereye, nditwa Mandela. Abatari banzi ku izina ry'ubusitari banyita Abilman. Abilman, nihe mpamvu Mandela wise Abilman? Ni izina ry'ibikorwa cyane? Ya, Abilman mu bisanzwe ntizokubwira ngo ni izina ry'ibikorwa, ahubwo ni izina ry'umuntu kwiyita ati yoba afite agafaranga, mugabo atagafaranga agira nifitira. Aha agomba kwita umuntu ufise agafaranga canke akafita. Siyo ngomba kugenda, ariko je iyo ndiko ndashaka kuja nawe ushobora kuba uhatahura. O Abilman narikoreshe mbe muri iyo movie niryo ririyo? Muri movie siyo, siryo ririyo. Muri movie hariyo Mandela gusa, iyo ndakoresheje rya Mandela muri movie. Ego Mandela, mwakoze movie mwashatse gukora niki? Kintu gikuru mwashatse gushikiriza ubutumwa abantu baba barorerezi, abantu babakurikirana? Uri muri iyo movie, icyo twashakiye kwerekana abantu badukurikirana, twasaba ko twebwe ugwaruka, twebwe abakiri bato n'abahumure, banza abana b'abakobwa, sasa twerekeye ku bana b'abakobwa cyangwa abana b'abahungu. Mu bisanzwe ndovuga iyo movie yacu twayiteguye bivanye n'uko abatama bafite amafaranga birukira abana b'abakobwa bakiri bato. Ego, mwashatse kuvuga ko abatama bafite amafaranga birukira abana b'abakobwa bato. Wowe Mandela, uri umuntu w'umukinnyi cyane. Ni filime zingahe umaze gukina? Kandi ntarashika kure, maze utubwire filime yitwa gute. Filime yitwa Uwunkunda Ninde. Oh, ifilime yitwa Uwunkunda Ninde. Babwire ni gute bashobora kuyironka. Iyo movie ugomba kuyironka, urakora ku kanamba 62126199. Uzoyisanga ahantu muri studio ku mukinyi wa filamu yitwa Nice, uwo batazira Kengi. Inimero mwayumvise niyo ngaho, ngo mushatse kuronka iyo filime kugira ngo mwiyumvire Uwunkunda Ninde, muzoca muhamagara kurya nimero yumvishije, hama kuri Kinash muzoca muyisangayo. Ego Mandela, wowe iyo filime mumaze kuyikina mukayirangiza, hari akarusho mwabonye bifise? Ya, akarusho twarakabonye bifise, tena akarusho kanini cyane, kanini cyane, naho katarashika mbali. Kuva tuyitangwe niyo twari tugitangura, akarusho twarakarose kweri, tumaze kubona abafanzi bashika ku 1000 bavuga ati komeze, komeze. Ego, mwara abantu mwararonse akarusho, kandi abantu barabakurikiranye cyane, barabatera n'intege ati komeze, komeze cyane. Mbe twitege ko muzodukorera iyindi ryari? Nukuri iyindi n'ubu vuba, n'ubu vuba, kubera ubuwezo mugabo tukiri bufise bukiri buto, mugabo n'ubu vuba, n'ubu vuba, n'ubu vuba, kandi turakabazaniye akandi kerekeye ubuzima tubayemo. Niki kintu hajya muri movie muri ko murashuti wabonye cyari kigoye cyane, cyabagoye gusumba ibindi? Ikintu muri movie cyatugoye gusumba ibindi byose, cya mbere cyo ndovuga ati twaragowe no kutaronka ivyuma vyiza. Ikindi, hariho kijya kintu cyitwa isoni, kubera isoni zarateye benshi sana, kubera batari babimenyereye. Ubu ho babimenyereye, ntaco umuntu yogaya kwiga. He, kumbe ngo intango iragoye. Ntimucike intege, nta mwosanga ibintu bitabereye cyane. Erega ngo ni intango. Ubu baramaze kubona yuko habayemo ibintu.